an walle changa bakel ka pa indiok ron ba do ri dang ro wuje dang ro wuje bakel amal ka liu jo waka jo wasle kun dialen changen dial tin an ga duna mai kala ro wa ga hila takel ka ye chanen en kon diala swala mayu reide longe long kero de longe jom ka gowi na ne la jom ka ne ju gad kon te nyin wantin kon la ka karodien la wa nga wo liemaken ka jube ka shure leader bita swala mayu tilama hiro de longa ka tilama cha longa kan taawon kan ka medis ka naza kan bi ka ben hinu bai be ju yutin wana kor sel fakir ma yadi kero de lom tagu yene tin nyin wan kare aswala mayu tire de yu chena se ko yaran jona ne jam yutin bi wule nyur ke bi wule jale roi bi wena na aswala mayu bi bala jin karo adu ni bielar mutika yang bi kwana ne yandu wona ne bi cham kangu diba ku still tika aswala mayu tile yude ari alaka swala mayu ko ne be ko na be ko ne shap be ko na ramane ne no ne maramade mal kaira arla medan yo me pan me cha ke jo ne aswala mayu me ne chena jaga pel kan dene rai mone dene charbate karama hieler medan ka doctorio ba la kwe la long ba la jo na ne ramawo ko ne wo gur ne duor ke wo gur ne mo we cham aja wo do be pata gon chenta adu kel karodo roy mon medan lalar ke the coming president of the Republic of South Sudan, His Excellency Dr. Yoma Shaten Dungo Ladije ko tilmu kure jen tilmu kure ko hira me nanu mi la dor run bi le beje kitil la de dor bi beje ni nan yalar yen ye bi beje gode we know ko aswala mayo fati min kuare durungun kimil diale ko ne la char ga je kan de da kan til me along tinakan ka long de ka yu ka long de ka kur aswala mayo ko is still very strong. We must win any time. And that we will deal with those people tin kon ni ani tin dakarulekan tin pen kanan yana kan ka South Sudan asa tarjube mon ke le uji ko jube to ne charo din ya laka lamne te ani kana hong ni nanin gur ke leader ta sala mayo ket ka minani lar ka tama gadana fregala wal general to misrilo to me jena buru aina jena kam chal ke clubhouse kana lar ka clubhouse jen munni ne wu gude ba den be woto odi minani dawlari yene dialin ko ni darul amul sabdun asfela mayo beiler kama shakila tonwan tore dun chum kora asfela mayo biya wena na asfela mayo tele power ka kuyunity ko ni kam ga yewul mu yale ser fikir ma yadi am yokun toye am kanongo lo badel lo mu wa yaw ngahen wona ne te gram kel miro de chum kora wa yo mier pe jani jen kun sa balik amul sabkum one by one intum na jube matu gula na gad fi jube matu gula na gad teskir fi jube bela randayat bita kumintum gadin so le motonin bita jinub Sudan